Ҫамрӑксем халь ӗҫлеме Мускавсене таҫти мӗне тухса каяҫҫӗ ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та выльӑх ӗнисем усракансем ытларах ватӑрах ҫынсем, ӗне тытма хӑнӑхнӑ ҫынсем ӗнтӗ вӗсем. Хальхинче ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхсене, ҫӗрҫыннине пӑшӑрхантаракан ыйтусене Вӑрнар районӗнче пурӑнакансемпе сӳтсе яврӑмӑр. Ҫӗр тивлечӗ кӑларӑма пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 19 сехетре курма пултаратӑр.